Hi guys, welcome back. Nabonchauvin chibai. Tuni kho hin thil poimo tah thum gasei u hitin. Hiche chu kholjin hat mi nahi a, train ho a kholjin jing mi nahi a, ahile tuni a kahin sei ding number ho hi na phone a kisave in lang kikoi jin na poimo na a hung pang thei ding ahi. Number 1, nangma chun train ho detail ho nahet nom a, train hin hoilai a hin phah hitam ahilouleh train detail chu live a aphahna ho nahet nom a ahile, hiche number hin call in, 9881193322 ahin call le chun, hoilai a hin phah ahi ti nahetna dinga chu PNR number nanei ding hin ticket na chu, hiche number, PNR number chu mehlut le chun detail a nangman na ticket ho ahi a, detail a nahet thei jing ding ahi je. Number 2, nangma chu train sunga ijemti a nagil akel a ahi a ahile, na call ding ahilouleh message jong nabol thei ahi je. Hiche number a hi 8750001323 a hi na call a ahile, nangman na thil sei chu natouna muna ahung thah jeng thei ahi je. Athumna chu ahile, nangma chu ijemti a train sung hama chu nakholjin petna nadammo a ahilouleh dammo dinga nakiginchatna natna nanei a ahi a ahile, nangman 138 number hi dial in. Chutile next railway station a hi medical team in nang dinga arrange bolsa ana koi diu ahi je. Hichan chu iga sei u hintin, thil poimo tah ahi chun loi le pai kholjin hat mi ho ahi dinga lom ho share nabol som inte le kakipah e. Chan chu.